tini hingke dati no tui rok tukuya koi paikha hingke tui bo paikha hingke ba supply hingke obose ri rok subainani hintong manse satong kisa nukjago hingke nokha kisa somo obo hai hingtong hingke ba ri bo suimanliya tini haino hai hingke taise sini onko selu choliliya mane cholio tui kokliya tamjani bo aboni bagui te bejalang hangri sunani hinai suliya tini khana rogo sal bahai naigera na hingke khana sunai phungni mairok jaya konai tini hingke tati tui tukui paikha ang mia horni muya sakhai bai sai paikha hingke tak phungo hingkai milong mui borok songo hingke jaya konai tabo hingke kisa thui nagara na thui basai haino haino bai malai phinai ang guys jedino thunani hinai diporo salang holang tui jora tongsen tui tukui nakha hingke odino hingke tamjani asuk adino tinita tina asuk ang thaske ongoni saltongsani ongo diporo nyasini tuku tiri aikini tini diporo thusinai hine wan suginai thuna hine naimani se tini ke kitchabano mukteri se thangya hingke jedino thuya tinile haino phunok phanai kati sinai hine wan sugo hingkai adino hingkai pura ekdom sijana se somoi kori heyengi thango kichaban soja sijana se musungya asuk mukteri mang phayo hingga tini khai asuk sapung nogo habi tong manche mukteri se thalia tos thujakliya tini hingkai tamkhanai phun bonai sini nai battery paikha hingke current tongsani charge rei naraknani hinai nokhor ka ang hingkai charge ruya konai mai bo chai paikha diporni tabuk se mai chawang tabuk koita baji tong tabuk baji tongo 3:30 ta tabuk no mai chai paikha hingkai wati phainani chehra haisengi tongjao kha salto hingke tini astuk ang kuno blog snami se mali ang tin kuno video rok tisajakliya tamni hingke tini selema hayung tamjani markeno hingkai tukui musi datino rumo ba hapka hingke ba nokhor jakliya asuk haindi sini pukirini kaitse bangi tongjao khau kwkhrang ekdom tuini mukhang nukliya hasike bangkha color se naithok ngai tongsiu hingkai yang thorai harok bo bini engko baino hamama yang tongkhana ekdom engko tor yang ngai tongkham bosongna hayang ngai o khakulo bo tai tor naranglang ni ko deng bin bosok jom tai bahike bono bthai thaya na wan sukmanan hino tabu khel lebu bthai na legera na taklai lebu bthai ba asike kom bthai rok tobang chamang se tangai jani krai rok thangu ko ma haisi ko bising basing je nungmani asung no i kaingo taise kotor tong ayang hatola rogo mane kheno hasarap jakta yang rogo chikonsi obo to ko yang rogo tong ekdom butui gobang ekdom asike butui gobang o lebu wati wanani nai tongjo khata bukai koi khorsu saina mani seleu honanya gai nangko songai kisa thangana koikdin rumo mang habjagai bong yango phaiji yango tong haborano kumaja stoma kena benta kane kisa naigina rita tong khana bobo tamo ba phalna de thorai ha bokong ko je bokong tinta 20 টাকা 10 টাকা 10 টাকা tinta oi ha hade ha tam no thorai ha lang o thorai ha 10 টাকা tinta oi tinta 10 টাকা phu aba dogano phalinya nai ang da thanai sakawa ngai rosiram sipai je he kwang se da bori tak no khana hine nus nukliya nani no bo phun do hodi phu phun do hodi kela di nus nukliya na wati suan nai jongkha bukan lagi na ang berasu kena hintong belah ni no bo jollo se phun khaina na ko ben je kena bethai ko cham thu nya buku biang ulta oh yang te gisa design or duita khata go obana alada bethai obana alada bethai ke to bethai bite design alada oh mane design alada ta ob ko koi khire jak tom ka tike khapu ma na nai thoka comment khai sabe la no rok yang di phas ma phunuk sina kya ko phunuk me ya suk bo ko bijing tong ekdom phunai kok sawai ne
song ke sang tabuk o jaga o asuklai tonglai no khlawo no kaisa no oro sab tong hingke o jaga tongo nana kusu thagu kusu tai thagu chikon te ane ama hingke ang hanya asuklai kok salai tong mane kheno ani nanani bufayung tai bahana jik song rokta hingke hanya kok sai tonglai khata hingke yango naidi no tokla roktam salai tonglai ta nana kusu niche khaklu bubar bari tongkha song ke guys tabuk no mairok saya koni phaikasang hingke mair nana khe tabuk se chabayo bo kisa pore sakhana tamni hinge bosang bai bo wai sapano no ganti o maisa ya bo bini rumo mamang mairok rkawui tuwi sa phayota hinge bo kisa thepung rok sajak po hinge bo kisa sinjai ulo maisa kha hinge sangge tabung no sawa koni rumo ha pai kya hinge mui hinge to muya chakhai tong khu kisa hinge abo no tai milok mui borok obo bai no chai pai khata khoro maisa nani ba songlai liya nei nai hinge songna nai mani no haipa no songna nang liya hinge ba songliya angbo obo bai no je tongmani chai pai lekha nana bo sawo hinge ba songna nang liya sang mai bo okhuita ya hinge bo thepung rok sajak nei ne hinge tini ni blog kisa short ngai thangka video tamni hinge tini sapung ang rumo habi tongjaka tai watirok wajak hinge ba salbo tongthoge hinge ba wansuka tini salang phalang tui tu nai thusinai di poro tini le tongmani se tini ke bole thunani hinai nai asek samung paya kone tirok tu koi rumo hapma se tini hinge muktri se thanglia phunai mang haike no somoi kati ui thangka hinge abon bagai ang blog rok snamai maliani bagai onek no tini ni video short angi thangsi nai hinge khakhayo short ni bisingo pa norok jajaga nai nai hinge norok nai nai di ani blog hinge bahpuilan simi paithak jora nai bahai nangjak norok ani video no comment khai sadi comment khai sanani ta pok di tei jajaka like di share khai di comment khai di hingai subscribe khai je korok hinge subscribe khlai di hinga tini no o blog no ang o jaga no enma khlaisinai hinga next blog hai mal lefinai norok bai tinin bagai astak no hor kaham norok joto no kaham koreng tongbai di।